Buenas tardes, soy estudiante de la carrera de licenciatura en enfermería. Estoy en segundo semestre y vamos a realizar la medición de los pulsos. A continuación, los lugares donde podemos medir el pulso. Nos encontramos con el temporal, facial, carótido, coronario, subclavia, axilar, braquial, radial, ulnar, inguinal, humeral, detrás de la rodilla el popliteo, tibial y pedio. A continuación vamos a localizar los focos de auscultación cardiovascular. Primero tenemos el aórtico, la válvula aórtica, que la encontramos en el segundo espacio intercostal en la línea paraexternal derecha. Tenemos la válvula pulmonar, que la hallamos en el segundo espacio intercostal en la línea paraexternal izquierda. Tenemos la válvula tricúspide, que la encontramos en el quinto espacio intercostal en la línea paraexternal izquierda. Y por último tenemos a la válvula mitral, que la encontramos en el quinto espacio intercostal en la línea media clavicular. Por último tenemos los focos de auscultación respiratoria. Vamos a pedirle al paciente que sus manos las coloque encima de sus hombros posteriores. Y de esta manera la escápula se va a expandir, permitiéndonos así localizar más focos. Los focos los realizamos en esta dirección, que no toquen con la escápula. Y de tal manera que podamos sacar de 5 a 8 lugares en los que podamos auscultar. En el orden siguiente, de izquierda a derecha. Y así vamos a ir auscultando, siempre y cuando no toque la escápula. Gracias. Continuando, vamos a localizar los focos de auscultación respiratoria, que los comenzamos a oír a partir de la línea supraclavicular derecha en el siguiente orden, de tal manera que podamos encontrar o identificar algún murmullo vesicular que nos emane el pulmón, y así hasta que terminamos en el espacio de las costillas, que es hasta el área que llegan los pulmones. Gracias.